Ia gitalgipa video-na na·simang sakantikon rimchaksoa. Roramang name chiringko. Unigimin longpant tepenga. Chimikrang a·bri ong·ani gimin ia drum-oni ba darioni joksabaenga nakode. Ia jokenga. A·bri ong·ani gimin namen chimikrang aro tangkama. Ua gitade gimikkon joksaenga ia biaprangko. Namen nakenga biaprang. Ian sandongni chiring damsa ong·a. Gisik. Sandong chiring gisik jol ong·a iana ga·sua chiba. Chiba dakpile grika. Blue color dakanga ia chiba. Ia. Ian kosakchi da·o re·ange nina am·enga, chinga dare dongana kosako. Maiba dare. So, ian samtangtangon daresa aro chimik jokarara. Rikangagen, ka·sing jol jol an·ching re·angaina. Ia chimikrang an·senga aro ia chiring blue color dakgipa chi ga·sua. Ian ro·a chiring dikdiksade. Ia meter-rangde ro·a. Jol jol. Ian chimik jokba ong·andiba. Da·o gitade namen bo·ma. Dimbong dimbong dakandiba. Dingkariode chikok gana ia chide. Ne rimini niatna am·enga angnimin da·o. Beben dingbom bebea. Suk ong·a. Re a·klok, da·o a·paloni jokenga, a·klokoni jokbaenggipa, da·o nina gita man·gen. Apsan aina wachiba apsan dal·achi, aro da·o gita. Arakko dike apsan aina dal·dapao dal·dap, kunao kundapsan. Ian ong·a, ia a·klokonisa, ia a·kolonisa jokbaenga. Direct dal·ana ia chiba. Sandong. Sandong biap. Ian Rongjri chiringsana. Da·sini kemang amo Sandong ine agan man·enga. Ian Rongjri. Ong·a ia kosako iba nikatenga. Dare donga. Iba agre dal·ja chiba. Dongtala. Iko nina gita re·angenga. Da·o. Da·o nina. Chi dakpile ga·sua. Rika. Niode ka·chone nika ting·ja ia ni chanchiana. Iba dakpile chi ting·a. Ia nikro rataia. Chimik bang·a irangoba. Chimik jokenga. Aro ia falls ong·a ia kosako. 2nd January 2019. Da·alni date. Ia banak, ian a·koloni direct jokdolaigipa ong·a. A·kol ong·a, ino. Chimik dakpile dal·a. Aro ia falls. Re·angna, ia biapona. Back camera-chiba an·ching niangna. Da·ode namgipako ga·suenga ia naia. Ia gitalgipa video-na na·simang sakantikon rimchaksoa. Ian Donsleng wari ong·a. Ia biapona re·bae namen kusi ong·a. Nikenga. Garo Hills-oba indakgipa ga·sugipa, mingsinggipa, mingsingna kragipa chiringrang aro warirang donga. Indiba uarang donnuao da·o nitogijagipa biaprang gita ong·enga. Indiba an·chingan uarangko ja·ku de·emingna, namen mingsingatna gita man·gen. Unigimin an·chingan uarangko ja·ku de·na gita nanga. Ian wari ga·sua, ian wari ta·ang daka. Rimit ta·tam dakaia, namen chikonga. Ia, namen niatna gita man·gen. Ta·tam daka. Imina iaban chikonga, ian wari namen ching·a. Ede, blue color dakpila. Blue color daka, ede, gita pangchini chimik jokbaenga. Chimikrangba iaba a·koloni direct jokgipasa. Ian ka·si chi bindraemingna dal·bagipa ong·ja. Direct dal·jolimna a·kolrangoni jokjolaenga. Iakon Donsleng wari ine aganana. Ian Pandongni sepango gnang wari. Ian nisoenggipa sakantikon mitela. Aro indakgipa nitogipa biaprangko an·ching mikkangchiba ka·sae rakkiangna aro ripingangna sakantikon mol·molna kusi ong·a aro nina sikgenchim ong·ode na·simangba re·bae nina gita man·gen. Ian Pandongo ong·a. Nikkuja ong·ode Pandongni manderango nibo bachipak Donsleng wariara inemina. Unode bisong aganataigen, chipak inemina. Na·simang sakantikon anga re·bae nie ka·sina mol·molatna gita kusi ong·bea.